Awe ta dia ku ta bai hasi entrega dje Kia Picanto aki na Aisheline Thomas ku a gana e prome baye huntu ku su partner representando Licores Maduro. Nos tin solo levanta ei e prome game show a bai den aire ku a bai ke reakshonnan. Tremendo, masha bon mes Aubrey. Manera semper nos ta skucha opinion dje pueblo, nos ta skucha opinion di nos partnernan, anto nos ta trese adaptashonnan nesesario pa asina hasi e wega muchu mas atraktivo. I bo por mira ku den e ultimo show basta hende a baye, e auto a sali, nos tin un gimmick nobo tambe Bayer Tur Tur. Pa bisa bo frankamente, ami a kere sigur ku hopi hende ta bai draai e wiel, mirando ku ora bo draai e wiel bo tin chèns di gana e premio gordo, bo tin chèns tòg di bai na e auto i ku mas chèns, ku mas yabi, i si bo no kohe e premio gordo ni bai e auto, bo ta bai ku sèn kèsh. Ke bai na e wiel ta hopi interesante tòg. Ami a kere ku hopi hende lo bai e wiel, pero mi ta kere segun tempu ta bai nos lo wak kon e baye nobo aki ta desaroyá, kual mi ta hopi sigur ku lo e bai dal bastante duru. Mucho mas duro ku esnan ku nos ta tin den pasado ku ya tabata un éksito rotundo kaba. Poko poko pero sigur nan ta bai komprendiendo sigur pa loke ta trata e Baye Tur Tur. Awe ta e dia ku nos ta bai hasi entrega di e outo na Licores. Sigur sigur. Pa nos ta un plaser di por entrega Licores Maduro e prome outo di e temporada nobo di Baye. Aña pasá Licores Maduro no a bai ku premio, pero e aña aki si nan sa di ta e prome partner ku ta bai ku un premio. Masha masha danki, Licores Maduro semper ta un partner di nos den nos game shownan y e aña aki 2015 a toca Licores Maduro pa ta e prome partner cu a bay cu e auto. Pabien. Sigur palabranan di Liuwen ta ei. Courtney, di cuanto auto Licores a bay cune den e temporadanan cu nos tin e campañanan aki? Bon, televidentenan tur un cordial saludo, Aubrey danki. Esaki ta nos di nuebe auto cu nos ta bay cune. Nuebe auto? Nuebe auto. Te men boso ta un partner fuerte. Nos ta un partner fuerte. Kon bai ke reakshonnan? Hopi bon, hopi bon. I primeramente mi ta hopi kontentu pa señora Aisheline Thomas ku un bes aki mi ta yama dilanti pa tuma su yabi pa e start su outo. Pero sobre todo e echo ku tur e kompanianan partisipante a yuda kontribuí pa hasi e game show asina eksitoso ta ta yena nos aun ku mas satisfakshon pa sigui atraves di añanan pa sigui partisipá ku na e game show. Un bia mas, na nòmber di señor Van der Dijs, henter e famia di Licores Maduro, un bia mas mi ke maba bo danki òf pabien ku bo bunita premio i bij deze mi ke entregá bo e yabi di e kia ku bo a sabi di gana djamars dos siman pasá aya na Tele Curaçao durante di e game show. Señor Siliey, Di parti di Enia nos kier duna bosan e seguro, manera ya nos a priminti caba, un aña di seguro completamente gratis pa boso ganador di un tremendo y un bunita auto den e programa Baye. Pabien, bosan a gana algun biaha caba, esaki ta bolbe bira un mas acerca y nos ta contento cu nos por forma parti di e fiesta aki awe tardi, enjoy hunto cu boso. Pa e señora. E por sinti su mes completamente sigur riba nos careteranan y celebra bida cu Enia. Con a bay cu e reaccionnan despues cu bo a bira doño di e auto? Bon, e reaccionnan tabata hopi. Mi ta hopi contento. Mi ta gradici Dios na prome instante cu mi a logra un auto nobo. Pero esaki ta prome. E ta bay bira mas pasobra mi ta bay habri un lugar di huur auto di dealers. Kon kon asina? Explica nos. Wel bon, nos tin un team, manera bo a bisa bia pasá, di diwers. Anto mi tin hopi bòter, anto mi tin hopi lòt mas pa tira. Ke men di warda mi otro luna ku Dios ke atrobe. Hopi di e partinan aki sigur ku ta tumando lugá pa asina, epa! E shampaña. Ai, awor e ta basha e champaña riba e auto. Anto sigur nos ta tuma e boter bek Courtney. Anto Aishelin, habri bo auto. Drenta start pa asina bo sali na kareda ku bo auto ku ku bo auto nobo nobo. Aishelin, ba start e auto, bo ta den dje, ba risibié. Kita bo palabranan n'e televidentenan awor aki. Bon, mi ta yama Tele Curaçao danki, mi ta yama Dios danki, mi ta yama Dios danki tambe. Danki na bo y nos ta ey pa sirbi bo. Tur cos bon y disfruta di dje. Ok, danki. Na e momento aki bo ta mira Aishalin ta start su auto y e ta bay cune sigur pa asina bo mira ke la ricibi su auto nobo nobo Kia Picanto den e prome game show hunto cu Dewars White Label a baye!